i siarad Cymraeg gyda'i ffrindiau yn enwedig tu allan i'r ystafell ddosbarth ac ar y iard. Cafodd pob aelod fythodyn i'w wisgo. A dyma gychwyn ar y gwaith. Dewis Cyngor Cymreictod y byddai'n barod i weithio'n galed i hybu'r iaith Gymraeg yn yr ysgol. Un bachgen ac un merch o bob flwyddyn o flwyddyn 2 i 6. Dewis swyddogion ymroddgar. Mynychu cyfarfod yn yr olfan Hermon i drafod ag ysgolion eraill ac i rannu syniadau. Penderfynu ar weithgareddau ar gyfer y 3 tymor ysgol. Tymor yr Hydref, diwrnod siwmai. Tymor y Gwanwyn, diwrnod Santes Dwynwen, Eisteddfod yr Urdd a dydd Gwyddewi. Tymor yr Haf, cwis llyfrau, chwaraeon biar, chwedlau ac yneuon jamboree. Felly tymor yr Hydref i ddechrau. Diwrnod siwmai, Hydref 15. Dyma'r gweithgareddau a drefnwyd. Dysgu a chanu caneuon megis siwmai i mewn i'r gŵr, llwybrau llonydd, hen lad fenhadau a rhoi siarad Cymraeg. Cyflwyno rhain i'r rhieni ac anfon recordiad i Patagonia. Ar diwrnod siwmai, cafon ni fore coffi rieni. Gwahoddwyd rieni i'r ysgol am baned o sgwrs, buon ni'n canu caneuon Cymraeg iddyn nhw. Hefyd, gwahoddwyd 2 aelod i dysgu Cymraeg i siarad am eu profiad o ddysgu'r iaith, sef Susan Carey a Phil Higginson. Roedd cyfle i rieni a ddisgyblion flwyddyn 5 a 6 i'w holi. Roedd pawb yn ei hedmygu'n fawr yn dysgu'r iaith. Dyma Susan Carey a Phil Higginson. Hefyd ar y diwrnod, daeth Mam Gi Ella, un o'r Cyngor Cymreictod, sef Mrs Byddig Jones i ddysgu rhugymau a gemau chwarae ar iard yr ysgol i blant y cyfnod sylfaen. Cafwyd llawer o hwyl ac mae'r plant yn dal i'w chwarae bob dydd. Plannu Cennin Pedr. Bu aelodau'r Cyngor Cymreictod a'i rhieni yn plannu Cennin Pedr i nodi'r diwrnod siwmai. Braf oedd ei gwenw'n blodeuo'r gyfer dydd Gwyddewi. Un o uchaf bwyntiau'r wythnos oedd gweithdi Ed Holden. Trefnwyd bod Ed Holden yn cynnal gweithdai gyda disgyblion cyfnod achweddol 2. Roedd pawb wedi mwynhau gwrando arno yn dweud ei hanes yn teithio'r byd yn beatboxio am ei fod yn gallu siarad Cymraeg. Dyma'r ran o rap. Syniad arall gafon ni oedd tystysgrifau Cymro Cwl. Bob bore dydd Gwener bydd athro pob dosbarth yn dewis Cymro Cwl yr wythnos a bydd yn derbyn tystysgrif a chymeradwyaeth gan yr ysgol gyfan. Mae pawb yn ysu am gael un o tystysgrifau deniadol. Mae'r syniad hwn wedi hybu siarad Cymraeg o fewn y dosbarth. Dyma rhai o'r enillwyr. Buon yn lwcus i gael arddangosfa waith Ruth Jane yn yr ysgol. Roedd hi'n hyfryd gwrando ni'n sôn am ei gwaith ar thema Merched Cymru a chawsom gyfle i holi ac efelychu ei waith. Roedd yr arddangosfa yn llwyddiant mawr. Symud ymlaen i dymor y Gwanwyn. Dydd Gwyddewi, cyfle i wisgo ymgwys Gymreig yn ôl yr arfer. A gwneud cacennau Cymreig wrth gwrs. Yn ystod y diwrnod, trefnodd y Cyngor Cymreictod gystadleuaeth yn ddurno cacennau bach. Daeth Catrin ac Osian o gwmni Crost i feirniadu. Bu'n gystadleuaeth poblogaidd iawn. Roedd tua 60 wedi cystadlu. Hefyd, cystadleuaeth gosod blodau. Dyma rhai o'r enillwyr.
i ddarllen gartref. Syniad hes oedd hwn, ac roedd yn syniad da iawn. Gweithgaredd poblogaidd iawn oedd y Siôn a Sian. Trefnodd y Cyngor Cymreictod Siôn a Sian yn yr adran i ddathlu diwrnod Santes Dwynwen, Santes Cariadon Cymru. Gwahoddwyd Iwan John i holi'r cwestiynau a chafwyd llawer o hwyl ysbryd, a phawb yn chwerthin llond eu boliau. Bydd dosbarthiadau brysur yn gwneud cardiau ac arfeiniadau hefyd. Daeth aelod o'r Parc Genedlaethol i gynnal gweithdi llunio drai gyda disgyblion blwyddyn 5 ar gyfer ymdaith dydd Gwyldewi yn Nhyddewi. Yn anffodus, oherwydd y tywydd stormus, bu'n rhaid gohiro'r daith i Ddiddewi, ond buom yn ymdeithio ar y iard ysgol i gerddoriaeth gwir Harlech a Ban Llaregib. Mae Ysgol y Freni yn cystadlu bob blwyddyn yn Eisteddfod yr Urdd. Ar gyfer Eisteddfod yr Ysgol, bydd pob disgybl yn dysgu'r darn llifaru a'r darn canu. Mae hyn yn ffordd dda o llai geirfa. Eleni aeth y cwr a Parti Einstein ymlaen yn Eisteddfod Genedlaethol i gynrychioli Sir Benfro. Cafodd Steffan a Mali wobrau yn yr adran cerdd a chrefft. Ffordd arall o ehangu geirfa yw cymryd rhan yn y cwiz llyfrau bob blwyddyn, ac mae disgyblion Ysgol y Freni yn mwynhau darllen a thrafod y llyfrau ac yn arbennig y cyflwyniad dramatig. A dyma ni wedi cyrraedd tymor yr haf. Byddwn ni'n lwcus bod Menter Iaith wedi trefnu gweithdi clocsio yng Nghwmni Tudur Phillips a gweithdi barddoniaeth yng Nghwmni Bardd Plant Cymru Ani Llŷn. A llyfr Ani Llŷn, Asiant Da, buon ni'n astudio ar gyfer y cwiz llyfrau eleni. Trefnodd y Cyngor Cymreictod a Mrs Davies byddem yn mynd drws nesaf i'r ganolfan ddysgu gydol oes ar fore dydd Mercher i siarad gyda grwpiau o bobl sy'n mynychu dosbarthiadau dysgu siarad Cymraeg. Roedd yn anhygoel gweld sut maent yn dysgu'r Gymraeg mor dda. Roedd pobl o bob oed yna ac o wahanol gefndiroedd. Roedd hwn yn brofiad arbennig ac yn gwneud i ni sylweddoli mor lwcus ydym i gael ein iaith ein hunain yn ein gwlad ein hunain. Oherwydd ei bod hi yn dymor y tripiau, cafwyd sesiynau canu er mwyn dysgu caneuon hwyl i'w canu yn y bws pan fyddem yn mynd ar ein tripiau megis Pori Mair Asir, I mewn i'r gôl, Milgi, A daw hyfryd fus. Mae'n anodd mesur llwyddiant ein gweithgareddau yn y Cyngor Cymreictod, ond penderfynwn ni lunio holiadur a siarad Cymraeg. Mae plant blwyddyn 6 wedi ei gwblhau. Fel y gallwch gweld, mae graffiau yn dangos canlyniad positif. Mae nifer o blant yn siarad Cymraeg y tu allan i'r ysgol. mae nifer yn siarad Cymraeg yn y clwb pêl-droed neu'r pwll nofio. Ein nod oedd annog plant i siarad Cymraeg y tu allan i'r ddosbarth. Mae'r holiadur yn awgrymu ein bod ar y trywydd iawn gyda dros 80% o blant o blwyddyn 6 yn hoffi siarad Cymraeg. Felly teimlo'n ein bod fel Cyngor Cymreictod wedi cael blwyddyn llwyddiannus. Diolch am wrando.